Samotność kurwa, jak ja tego nienawidzę. Sam w czterech ścianach, najgorzej za dużo myślę. Biję się z myślami, z góry jestem przegrany. Za dużo złych wydarzeń, po nich mam na sercu rany. Ja nie boję się ludzi, boję, że bliscy odejdą. Ilu miało być na zawsze, już ich nie ma. Coś nie wyszło kurwa w przyszłość. Jak można było składać obietnice bez pokrycia, jak można było odwrócić się napięcie. I to w najgorszym momencie, gdy na życiowym zakręcie. Choć sam byłem, swe przeżyłem, dałem radę, zwyciężyłem. Dzisiaj mądrzejszy, silniejszy od tych parę doświadczeń. Sam podniosłem się z gleby, serce się zamienia w kamień od zawistości, złości ludzi wokół, fałszywości, nieszczerości i zazdrości tych, co szli do szpiku kości. Odejdź, nie skorzystasz nigdy więcej z mojej naiwności. Już wiem komu ufać, a kogo nie wpuszczać w gości. Podejdź, posłuchaj, jak bije moje serce. Szybkie tętno od wkurwienia, nie chcę tego kurwa więcej. Choć się zdarza coraz częściej, widocznie taka natura wszystkich ludzi się obudzi, zimny deszcz głowę ostudzi. Wiesz, masz prawdziwych, to się ciesz, bo niewielu ich zostało. Większości się pojebało, jak i zbycie w psychach stało. Narkotyki głowy biorą oraz skutki picia wódki. W moich oczach jeden z drugim jesteście tak malutki. Przez swoje ruchy, dziwne akcje, podpuchy, szczury, rury, karaluchy. Dla was kurwy, zero skruchy, brak litości, bo to zbrodniar nie ma przyjaźni na chwilę. Jak prawdziwa dożywotnia, a sam wiesz jak jest w praktyce.